kmal ungil el ta sils el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el omes er tia el program er a Kausisechakl. E ng ua ikel bek el program er kemam a ki kuk mo touch a ikel subject el ki mo omdasu. Klou a belkul el kirel a beluu er a Belau er chelecha el mlo merek el ta el Sunday. E dirrek el kmal ungil a rengmam, le tirka el teru el rubak a dirrek el dirk melemolem el mei me aki olecholt a osengam me a uldesuam el kirel a ikel kuk dubech er a kabelment er kid. Ng di mo er isei, e ungil a dechosong el mer kemiu el teru el rubak, e bo kuisiich, Olbiil, ng ko er kau a Udelei Wilter, me ka bo er sel subject er kau e kuk cheldecheduch el kirel. Diak, kmal mesulang e Joel, e ngak a kmal dirkak change, ak kmal di ngar er a tekoi er a kabelment. E chelechang e ng ngar er ngii a kules er tia el latest el conference er a remechas el ngar er ngii er chelecha el taem, el kmal di osisiu el tekoi a lolekoi kid me a, ng diak losisiu el tekoi el ua ikel dolekoi, ng di ng osisiu el concern a kumes er tir e te oudestar tir el oker er tirke el mlong. A Super Minister er a Ngirai, ak kmal kora mlo soak a tekingel, ng di ng chetik el omerotech el tia TV me ng diak a sebechek, ng diak a rrenges, e ng di ng mlo sei kid el blechoel el melekoi er ngii el uasei, kid el chad er a Belau ng ngar er a kmal soad. Le ngka a meruul er a ta er a tekoi, e tirka el mechas a oker er ngii el uasei, ngera me ng diak el sebecham el ousbech er a rechad er a Bangladesh sel ki bo lsomam el ousbech er tir. Ng diak el sebechel a kabelment el rulleterir me bo el available. Me ng uasei ng available er chelechang, e ng di ng diak el sebechir el oliit a llach. Me kemiu me ng diak el sebechir el oliit a llach, le llach a kmu el mo ngerang, e kemiu ak mla mo medengei el uasei kom kalengleng er a rechad, ng ousbech er a tekoi el mengerakl. Ng uasei, kid el chad el ousbech er tir a meruul er tir me te mo charge a betok el udoud er kemiu. E merekong e diak el harau a tax, e mekerang, mekerang me a uchul me ng mekull el diak dousbech er a chedal a ta er a rechad. Ng uasei mechereng a tia el meruul er a llach el change er ngii. Me ng mo sebechel ngar er ngii a transfer. Sei kid a lulekoi. E ng di kede mo cheldecheduch el kmal mo kaudengei e mo er a Olbiil me kede mo er tir me te change er a llach. Me ng mo sebechiu el meruul aika kid el somiu. Me a uchul e ak kora mo omdasu e Moses el uasei, aika el mondai er kid me a kabelment, e se di kuk di mle sei kid. E a tekoi er a omur a ngikel me a tekoi er a mamle me a kemedukl el tokel me ngerang, me ng dirkak bo lsebeched el mengang. Me te mesaod er tir el dirrek el mo diak, a Victor a mo diak lodengelii a. Le ng te uasei, a ngka el merreder er a PICRC, a Doctor Golbu a mle uasei, ng diak el sebeched el open er a mamle, le ng a year before last, e ng mle betok. Dimlak el sal kmal betok, e ng di ng mera el mo betok. E a last year, e ng liluut el mei er eou. E a year e domes er ngii e ng menga lmuut el mla mo er eou, me belkul a se ng ngar er ngii a rechad el melai. Me a ta er a mechas el Ngchesar a chebarir el uasei, me ka mo ouchais el uasei, te rua ta a mengai kang. That's a good question. Me a uchul a kuk er tia el tekoi er a statistics e Kambes a sei, ng kired el mo olecholt a ikel number er tirka el mechas me ng mo diak a kerrir a mo make a sense le ng tirka dirrek el mla, a huchul a dolterekokl el mo er a rengrir el uasei, ka ngera me ng di mera el mo mekesai, e kid a diak el kired el melai. Ng diak lodengei el kmo sei, ng ngar er ngii a rebebil er kid el mengang. Ng tir a omdasu el uasei, ng di mo taem e kuk a open er ngii me te donga. A lebo tir a mengiil sel taem e di diak. E sei kid a mle tekingel. Me se tia, diak di mo merellii kuk mo subed me tia el mei el November e bo lsebecham el kmo a bebil er ngii. Ak melekoi el uaisei e le ng Aika el ngar er a mong kom mla rongesak el mla melekoi er tia el show er kid el uasei, aika el mondai er a kabelment er kid, me aika el kora de complain el tekoi, a kmal di ngar er a delongeled. E kid el chad er a beluu a dirrek el meruul aika el tekoi me a uchul me ng mo problem. Sei kid el tekingek el kusbech er ngii el mla sei, kede kmal di mo chelellakl e mo ungil a cheldecheduch, kakull el cheldecheduch, e tibir a debo er ngii a kumdasu e ng mo mekesai a problem. Le ng ngar er ngii a ta er a mechas el uasei, ngak a medengei el uasei a kulliit er a llach, ngka a mechas a Ngardmau. E ng di kuk uaisei el nguu ngka el chedak el nguu msa ta er a mechas, le ng ousbech er ngii, me ak nguu msang. E ng mo merek e ak kuk nguu msa tang. Me ak medengei el mekull e ak mla rongesmiu e ng di kmeruul er ngii le ki ousbech er tirka. Ng diak el sebecham el meruul aika el klalo me sel me a ngerang, a lsekum e ng diak ki mo ousbech er a rechad er a Bangladesh. Me ak di nguu el mo er isei, a lsekum kom medengelii a kora ungil answer, e kom dulii me kede mo melekoi er tirke el mechas me te mo melekoi er a Ngirai me te rullii el mo uaisei. Ka bo Ngirmang, a ngii a kora. Sei kid. Me a ungil sils el mo er a kemiu kuk mlo sebechel el dmak er chelechang e ngka el rubak sel kuk lotebedii a uldasu e ng mera el kora kot el chuodel er kemam me ng kmal dmolech a uldesuel. Ng di mera el ikel tekingir a remechas a meringel a sel lomdasu er tia el llach el kirel a chad er a ureor me a ousbech a chad er a ureor el kmal mo cheliseksik e ng uasei, a kuk mo diak ousbech er ngii a ta er a mechas a ousbech er ngii me a kuk msa mo ousbech er ngii, kuk harau er ngii, me kuk diak a sebechek el ousbech er ngii. Simple. Ngera mondai er sei. A kumdasu e tia el tekoi er a labor, a chad a ngodech el beluu el mei a kmal klou a ultutelel a bo lungil meresmechokl e ngak a dirrek el mla skarer el oldasu a uldasu el mo er a obis er a labor e ng ngar er ngii a betok er tir el ochelek el ngar sei me ak, kom mo merekong a merreder er kemiu me a lsekum require a change a llach, e change er ngii, ng di simplify er tiang. Ng mera el chelechang ng kmal bleketakl el uasei ng betok el chad a ousbech er a rechad, le ng ngar er ngii a mla mo dibus el mla merael, ngar tia el omerael el mo tuobed el mo er a Merikel. Te ousbech er a rechad er a Bangladesh a ikel kot el dechudech el ureor, diak el sorir a rechad er a Belau el meruul, me a diak el sorir a rechad er a Huriping, me a rechad er a Sina el merutech. Me te ousbech er tir, ng di ng mera el betok er tir a bla doldurokl er tir, el oltobed er tir tia el pandemic a uchul, me te dirrek el mla mo ngesonges. Me ng kora kmal bleketakl er a uldesuek el uasei, sel uaisei kid, e ng diak el kuk rullii a chimo el basio, tirka kid el chad, tirke el kuk diak el sebechir a drill el omdoud er tir el full time. Kora chimo el basio el ngar er ngii, bo lsebechel el melai er tir, ng di ke pay a udoud. E merekong, me ng beot me kede kuk di mo el uasei, ak ousbech er ngka kid el chad el ta el sils, a lechub e ng eua el sikang, eru el sikang, e merekong harau er sei kid e mo. E a kabelment a ngar er ngii el monitor er ngii. Me a lechub e ke nguu msa chimo er a kombalii, me ng ngerachel er tir el kuk sei kid el rullii me ng mo simple. Te tia, mera el meringel, ngak a ousbech er a chad er a Bangladesh ua chelecha el sils, ak mesen a ngii el mo er a tutau, le ka mle nguu el mo er a Melekeok me a Ngerasel, se ng ta er a chad a mo melai er ngii er chelecha el taem. E a kuk ousbech er ngii a di ta el sils. Me a chelecha me a klukuk. Me ng dirrek, ng di kuk chedal a tang. Me a dak a dirrek el olengit er a llach el ua ngike el mechas me ng mle agree el uasei. Ng diak, a lsekum ak chad er a kabelment el ua Ngirai, e ngike el mechas a ka arrest er ngii. A dak melemolem a hal, ak di er a kall er a blil a Surangel e kmal mlo songerenger el mo ousubes er ngak. A tia diak lomerechorech, se ngak a chelecha a kakerous. Mo merechorech a ulureor, mo merechorech a tax. Ng diak, omeruul, a kmal kakerous. Kmal dimlak a metemall er a ngii di el chad. Ng mla er ngii a metemall el llach. Ng diak a rechad a lak metemall e ng di ungil. Di ng telemall a llach. A uchul me kede kaungeroel er a delongeled, ng telemall a llach. Diak, e diak a becheleleu el telemall, me a chedelekelek el telemall. Di telemall. A uchul me sel moruul a llach, e ng kirem el mo uldesuir a rechad. Me ke remuul a llach, el diak bo loremall er ngii a rechad. E tia diak, kmal diak, ngera llach er a beluulechad, ng llach er a Dios a metemall, ng llach er a ngera a metemall, a lsekum ng mo nguu a chedal a ta er a chad el meleng er ngii el mo oureor el meruul a urerel. Ng llach er a kabelment er kid. O, e telemall el llach, me ng biruk me ng diak el kirem el oltirakl a telemall el llach. Me ng di el dul er sel longechii. Me ng di el dul er a Ngirai me longechii, me ng ko er a ikel somiu e ng diak el mera el telemall el llach. Diak a kmal kulekoi, bo mechelellakl e kemiu a mla mo uasei. A le kulekoi. Tia el tekoi a uchul me ng mlo mekull a omoruul er ngii. Tirka el mechas me a rechad er a Belau a mlo, tirka a diak lungil el loruul aikang. Me a rechad er a Congress a rullii a llach, sei kid a lolekoi er ngii a Ngirai. El uasei ng mo diak aika kid. E te kuk mla mo miker ngii me ngka el chad a kurrenges er ngii a kmal dirrek el kora mo sympathize er a Ngirai le tia chad me a ngerel me a chad me a ngerel e ngii a uasei, ka le kuker, ngera somiu kung? Bo dekaudengei, e bo kungdibel er a rechad e kuker er tir el uasei ngera kmal somiu me a lebo er ngii a governor er kemiu, bai bo mteru er a state. In fact, e ng melekoi sel tekoi el mla ta el dolekoi er ngii el uasei a state er a Hawaii a Ngeremlengui el hire er a teim el chad er a Bangladesh, el chad er a government er a state er a Ngeremlengui. Me sel bo lsoal a mechas er sel lousbech er a chad el di 2 hours, el bo er sel obis el uasei ng soak a chad er a oingerang el 2 hours. El hire er tir. Ng mla mo mechad a di ngak er a ina ikid el recommendation. E bek el rak el osisiu el mondai. Tia mo me ng 29 el conference er a remechas, me ng 29 el complain, kid el osisiu el complain. Me ka mo sang. Me ng kirel. Ng diak mo er sel conference. Ng diak, me ng This is the 29 times. Me ng kired el siik a ngodech el rolel e ng mo ungil. Me ak tia el melekoi er tia el chad er a government, se kom mla nongesii a mondai, bo msolve er ngii e lak mkaotelak. A next year a deme me ng di osisiu el mondai. Ng diak, ng bai mle kirir el approach er ngii el uasei, sei kid el recommendation el mo er a state me le hire. Kom mla nguu el me omes er ngii, me se er a mo omes er ngii e ng ngar er ngii a kngtil me dimlak a bo mo follow through. Me ng kuk bo lsebeched el mo er a ta er a uldasu. Ng diak, uaisei, ng diak. Sa el a ta er a mle kirem kldmokl el uasei, a chad el mo oker el uasei, tia kid el ikal a mechas a uasei, tia el mlo merek el rak, e tia el conference, tia kid a mildung, tia kid a ikel kuk er kemiu, tia kid a hensi er kemiu, ng uaisei me a lechub e ng diak. Le tia el sel a Belau, ng ongeuang, ng ongedei, ng ongelolem el branch er tia el government, me kede mechal tirka el. Ng di hal, e le hal kuchais er kau. A kot e ng mla mo 29 years. Me tia el mechesil Belau a diak el siukang. Ng di omeruul el bilung a mlo kudmeklii, mla mo 29 el rak. E mla omuchel a betok el uldasu, a betok el ker el oukerrekeriil tirka el ngar er a government er kid. Me ng merang, ng telkib er sel kot el meruul e ng mo er a rubak er a Melekeok a dimlak ki ngera el mechas el kmal mo. Hal, ng diak a ngercheliu a remechas er Belau er a siukang me a ulekdubs el mesaod a tekoi er a buai, me ki di ngar er a blai mesaod a delengchokl, me a rolel a mesei, me a sers, e merekong. Le lsekum kom mo itekang a rengalek a mo dengerenger, e kom mo omes er kid er chelechang. Anyway, a uchul me ng mla mo uaisei, tirka el mechas a mekisang el mla mesaod le mla mo choit, a rubak mla mo choit, me te kuk di oumaus er a ofisia, me a rechad er a Olbiil a di ngar er a TV, me a uchul a remechas a tobed el mei. Kakerous a dorrenges a tekoi. Ng dirkak a ta el tobed a remechas. Te mla admit el uasei ki melemall a llach. Dirkak bo el tobed, tirka bai melemall a llach, me rengam te me suda minister el uasei, kemam a mla mo melemall aika el llach. Aki medengei el uasei tia mekull a bai ki moruul er ngii, e meruul er ngii, me mchange er ngii bo lak el mekull. Diak, kemiu a sei a llach a mla metemall. Tirke, te uasei, o, aki, tiang medal mla metemall a llach, le tia el mo longir a ta er a chad a kmal melemall el tekoi, ngera metemall er ngii. E mecharau. Ng a uchul me ng diak el uaisei. Ngka el mechas a sei ak medengei el uasei ngak a melemall a llach. Ngike el mechas a bai medengei, ka bai diak mo. Diak, le te kmo, e kemiu a kmo el uasei te melemall a llach. Omdasu ngak a mechas a understand a bo lenguu a ta el melemall a llach. Ng diak, ngka a orrenges er a ngii el mo uaisei. Ng kora mla er ngii sel dulsaod er ngii tirke el chad er a Ngerchelong, te ngar er a Ngerchelong a dengua el mei el uasei, tirke kid el melemall. Tirke kid el melemall. Me tiang a diak el kora, diak el isolated el issue er ngike el mechas. Ng mla mo betok el taem el bo er ngii a Belau Conference, e te mo kedong a rechad er a labor me a rebulis el mong, e kumdasu ng dirrek el fault er a government e ng diak a ngar er a rirellii el kirel tiang. Te di remes e ka tingel el mechas. E kuk mo te next year, te kuk mei el mesa tingel, e kuk mo tia kuk kora mla mo kledaol. Di se dirrek el kora moktek er ngii el conference a ua ika kid el melekoi el uasei. Ng ua de mei me te kmo tekingir. Ng ua de kora oba el gauge er tir el uasei, kemiu kom meruul a urerir, ng diak. Ng uaisei. Uaisei, a da. Alii tia bek el rak el pass a resolution, a last time ko a mle kmeed el okedei el resolution el address a bek el tekoi el ngar er a Belau er a chutem el mo er a eanged. O, e se, me ng tela de ulterekokl er chelecha el bo el uasei, e, aika ng kora dirk mondai. O. E ng kired el give a credit el mo er a Women's Conference, ng ngar er ngii a 20 some el resolution. El mle pass. El mla mo pass er a OEK, el mla er ngii a president el mo llach. Uaisei. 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 Diak a issue er sei, le ng issue er ngak a uasei, a lsekum te admit er tir el melial a llach, e mnguu el mo er a medal a kerrekeriil. E lak mo bechiu a medemiu er ngii. Hal, e te nguu el mo er a medal a kerrekeriil e kau el rubak. E tirka el mle arrest er kid el bulis, te kuk di arrest er kid a kede arrest er tir. Alii, SP mo er a Remenges e kuk koi kau er. Okay. Ng diak, ng interesting el subject ngka el rubak a melekoi. Ng kiriu el mo osiik a solution, e ng diak di mkaititekangel. Ng diak a solution, doba a rechad el orrenges a rurab a solution, udelel a mla er sel meeting er a elii. Kede share me kede lengar er a solution. Omtechei er a Senate. Molekoi a ikel kilu el uldesuir el kirel a solution, e lak di omtechei er a president a mla er sei, me omtechei er a Senate a mla er sei, me omtechei er a House, me se mle mo er a decision makers. Me ngak a di challenge er a decision makers, e kau kom di remenges e moit. Tia kid a uchul a kuk uasei, a uchul a kuk uasei, lak bo dodolechei er tirkei. Molekoi a so, momdasu e ng sebeched el recommend el mo, uchul. Diak a recommendation a se arrest er ngike el mle admit er tir el mle telemall. Ng di, a le kede ngar tia kid el ikera, Mechesil Belau me tiang a uldesuel el tekoi el mla mo 29 el rak el ngar er ngii tia el cheldebechel er a Mechesil Belau. El a ker el buker er ngii a uasei, tiang el cheldebechel el ngar er ngii a deruchellel a siukang er a Belau me a ulutubs. Tiang ngar er ngii, ng bleob el oeak a beches el llach el ngar er a chelsel democracy. Oi. Moses, tirkang a oltirakl er a constitution er kid el uasei, ng ngar er ngii a llemeltiu el oker a question er a government er kemiu. E somiu el mo medengelii e kom molekoi. Ng diak, tia kid. Me a uchul me a oltirakl. O, I see. Ng diak, ke mla answer er ngak, answer er ngak e uchul me ng ungil. Me a di sel kumes er ngii el uasei, me lak, me tia el Mechesil Belau, ngera deruchellel er a chelsel Belau. El a chelsel Belau a ngar er ngii a president, ngar er ngii a rechad er a olbiil, ngar er ngii a state government, ngar er ngii a chief justice, me aika. O, el aika kid el edei el linguk er a government. Tia sel domes er ngii er aika el merekong el 29 el rak, e ng mla mo eua el linguk. E kid a rechad er a media a kuk mla ngmanget el me ongeim. Le tia kid el mla er ngii a, me ng ngar er ngii a press conference er elii, e a president a suldii a press conference er a rechad er a media, e mengedecheduch er a remechas. Me ng locha uasei ng diak, kemiu a tirka me klou a ultutelir er kid, e ng di a kuk di oker el uasei, e tia rokui el Belau el Council of Chiefs el bleob el oeak a constitution, oeak a beches el government er a llach. Ng kuk ngera deruchellel a sel kuk tir me tirka el Mechesil Belau, te ngar er a osisiu el ta kasar a government me a rolel a delengchokl me a omelil el tekoi er a beluu er a Belau. A lechub e te kuk ngar er eou a rubak. Sei kid a, aika, ng dirrek el mo er a rengud el, me a rengeleked a mera el mei el uasei, el a tirka te kuk ngerang, tirka el kuk rubak er a bo er a chelsel a government. Ak lmuut el repeat. Tirkang a citizens er a Belau, el constitution a mle uasei ng ngar er ngii a llemeltiu el melekoi a tekoi el mo er a government, te mei oker a diak modengei. Me ng diak kudengelii a, ng diak el bo el kirel el mo er ngii a deluchellii el ngar er bab er a rubak, te ngar er eou, te mekerang, te ousbech er isei el line el uasei. E kemiu tia el di mle kemiu kid a kambes el dirk melekoi el uasei, ng ngar er ngii a ikel mle request er tir el okiu a resolution er tir. E a bebil er ngii a bla rrenges a rechad er a Olbiil. Ng locha sebechek el uasei, a remechas a uchul me te melemolem el mla mo 29 el taem e te di oker. Ng diak lesa improvement. Me ng bai kirir tirka el chad er a government, president, me a reministers er ngii, me a ngerang el uasei, ka bo mesa tia el tekoi a level me tia ngerang me ng di mondai. Tirke el mechas a locha mengerechiil er isei. Le ng aike el molekoi a merang, tirke el bek el rak el longelekoi er tia el tekoi. E di mo choit, te di orrenges. Kid a tirke el government er kid el diak a remechas er a chelsel. Ko. Mo er ngii, a government er kid el ngar er ngii a president, me a olbiil, me a kerrekeriil, a diak a remechesil Belau er a chelsel. El a tia sel kumes er ngii ng diak lemekngit. Ng di mla mo chimo er a government, obo er a budget, e te udoud el omesterir, e oker a rebulis, ng ongeua el branch. Tuming, me a ngii, ng diak lemekngit, ng di ng ongeua el branch. Ngak a diak kumes er ngii el uaisei. Le ngak a rous osenged. Ng diak, ak melekoi el uasei se mdu government e ngike el ngar er a chelsel a constitution a medesii el uasei ng ngar er ngii a executive, legislative, judiciary. Ng uaisei? Ng uaisei, me a lsekum ng ngar er ngii a complain er kau er a tekoi er a judiciary. Tirka el mechas a ngar er ngii a authority er tir el mo er a ikel edei el branch. Te ngar er bab er a ikeikid. Alii, tia government er a rechad. Te lmuut el mo er a basic. Ng government er a rechad el tirka el oureor er a ikel branch a chad er a redal er kid. A da, ng di tirka a udelel, tirka el budget er tir tia el government. El di ua a olbiil, el di ua state government. Sei a concern er a. Ulekum ng kuk di tir el mo kldibel e kmo melekoi a uldesuir el ua ngar er a medal, e ng ta er a subject. Tirka a mla mo branch er a government el A rechad er a Belau a mlo kldibel e melilt er kemiu el mo meluches a kempo er a Belau el omtubech er a government. Me se er a mo luches er a kempo er a Belau er a 40 some years ago, kom mle medengei el uasei ng ngar er ngii a redil er a Belau me a remechas, e dimlak mo olsiseb er tir, e bai olsiseb er a rubak. Me ng belkul a uasei, a rechad er a Belau a mle decide er sel taem el uasei, me a remechas a kuk di ngar er a blai, omechell, e mekerang a rengalek e ngar er a mesei, aikang, e merekong e kuk diak bo msiseb er a ulolel a government. Me ng a lsekum, e ngak a kmal, ngak a mo mera el uasei, tia kired el mekedecherur el mo ta er a rechellel a government. Tir me a rubekul Belau el mo er a chimo el blai er a government, lileakl er a court, lileakl er a Olbiil er a Kelulau, lileakl er a president. Kom kmal keblimiu e lmuut el omdasu a tekoi el molekoi. Le tia kid el tekoi el kulekoi er ngii, tirka diak el sorir el mo merreder er a tekoi er a government. Te oker er a government el uasei aikang ngera me ng diak el kldmokl. Ngak tia el melekoi aike el lolekoi ngike el ta er a rechad el ngar sei, a mera el tekoi. A question el mlo er a director er a rebulis a sei, aika el tekoi er a klebulis me aika el mondai er kemiu, ngera me ng di melemolem el ngar er ngii? Ngera uchul me ng di uaisei? Me ng ngar er ngii a ulait er tir el SKK. Omko ng sebechir el ta er a branch er a government e te kuk mla remuul aike el ngerechelir. Udelei, ak lmuut el kmo a system er kid a lsekum a director er a bulis a diak el ruul a urerel, e ng ngar er ngii a branch er a government el check er ngii el balance er ngii. E diak loruul er sei. Me ka mesa me chelecha tiang kuk ngera el mo meruul. Ng omeklatk er kemiu el uasei ng kirel aika. E kede mo orrenges er tir. Aikel di kmal ngar er a one er a fundamental rights er a rechad er a Belau. A uasei a citizens er a rechad er a Belau a ngar er ngii a llemeltir el gather, assemble. Ua tirka el mechas el ngar er aika el, e merekong e raise aike el, so, maybe this is a, tia teletael a lousbech er ngii el otireklii sel bats a customer. Ng uaisei, me ngak tia el melekoi er tirka el tekoi. A di question a sei ng mla mo betok el repeat, e a rechad el kirir el oltaut a diak el meruul. Me a bai ngii el kulekoi er ngii a sei, kuk mo rebet er tir el bo er a bebil. Diak, ngak a blechoel repeat er a tekoi el uasei, ngera el data a omolab a sei ng diak leruul a urerir. Aika ng kirir el molekoi. Le ng sebeched el uasei, tia kid a record. E diak a, tirka di lmuut er a, di mekiis a mechas el melekoi aike el soal. Ng diak tung, ng diak lungil. Ng di doltirakl er sei kid el teletelel a cheldecheduch, e kid a bek el sils el complain el uasei tia el government a di diak a record er ngii. Diak a statistics el dultuil er ngii a cheldecheduch. Me ak di kmo el uaisei. Ng di bai kuk oskau sei kid el, sel kuk teletelel tia el ongdibel el mla er ngii. Ngak a di, ng dirrek el dirkak a renguk el uasei, tirka ngera me te tir a rubekul Belau el mong. O, e le tirka kuk, e te kuk ua ngklel a Reklai Lolia me a Ibedul, e a lebo a Reklai a diak el show up. E a Ibedul show up a kuk bedel a kesol er a Ibedul el rubak er a Oreor a mla oterkeklii. El diak el, e ng di kuk a delal a oungerachel er tia el ongdibel, me ng oba sei kid el klisichel el osisiu me mo mengedecheduch el Ibedul, e a rechad er a Oreor a kuk ua Ibedul er a oktemelel ngka el Alex. Me aika dirrek el di mla kuruub, a lsekum te kuk mechas oltobed a uldesuir el kuk kirel a mondai er a beluu me aika, el oltobed a uldesuir, di kuk sel, e ak a ki mo omerreder, a merreder el osisiu a tekoi el kuk rirellii tiang, e le ua kambes er a rechad er a Oreor, me a dulabad er tia el beluu, a locha omes e uasei, tiang ngera, ng ta er tirkang a merreder. E kid tia el ulemes er tia el Queen er a England er se er a lemad. Be de Queen er a England, ng di last statement er tia el subject. Oi. Tia a mengull er ngii. Oi. Oi, el mong, le olab a bung el mong, e tela el miliol el chad. Oi, le ng ulengeseu er a rechad. Ka bong e, oi, last comment er kau, ng kora mle subject er kau er a uchei er a change er a subject. Ng diak, tia kid el tekoi er a remechesil Belau a uchul ak mle bring up er ngii. Issue el dechelebangel er ngii er chelecha el taem. Me ngii a kmal betok a issues. Ak dirrek el mle soak el kuk mo er a tekoi er a budget. Bo. Engdi ng diak el, ng dirkak bo lemerek. Me ng diak el soak el preempt a rechad er a Olbiil. Freely state er a opinion er kau er aika el teletelel a ureor. Se el ngar er a process, se el ngar er a. Alii, ng ngar er a House a tutau, e kirel mo Senate er a chodechosong. Oi, e a kurrenges el uasei a rebebil er a senators el kurrenges er tir er a debate er tir er se er a ongedei el omenguiu el dirkak el bo er ngii a conference, tia el joint el conference. E ng mlo er ngii a rebebil el melekoi el uasei a president a merael me di mei el address er tirka el mechas e lmuut el merael. E me ng a lorael, e a lemei e ng mla meet er a October 1. E a budget a kirel October 1 e ng mo oureor. Me a lak el sign er ngii, ng mo er ngii a problem er ngii, me ng sebechel el mechesimer a government. Me a kumurrenges er sei kid, e omdasu el uasei ng kuk ngar er ngii a ta er a rolel el sebechir el rullii, e oilii el mei e te mo ungil a budget e merekong e ng mo sign er ngii. E ng di ng diak dodengei el uasei ng ngera uchul e ng kmal orreched er ngii. Le e a taem a di medechel edei el klebesei, ng eua el, tela el klebesei, ng mo diak a taem. Ng uaisei. Ng uaisei, ng di ngar er ngii a denguu el mo er a process, e ng ngar er ngii a rolel, e ng diak el mechesimer a government, e merekong e oilii a president el mo er a trip e mei, e te mo rullii el mo ungil, e ng sign er ngii. Me ng ngera te mla decide er ngii a Olbiil, te mo er tir a ikid? Ng diak dodengei. A uchul me ak nguu el diak lungil el de preempt, ngak a kuk chetik el mo mengedecheduch el uasei kemiu ng diak modengei el uasei ng kiriu el mekerang. Le el tang ngar er ngii a uchul er tir e te orreked. A lak kuchais ak mengedecheduch er a bebil er tir elii, e ulemes er sel version el bla lepass er ngii a House, e urrenges er tir a kesus el kot me a cheduch, me chelecha el tutau a cheduch el mo ulterekokl er a Senate a ngar er ngii a kltiu el tekoi el ngilodech er a chelsel a budget sel ngiluu a president el mesterir a July 9. July 9, sel nguu el mesterir, a Senate a kuk mle temel el oikam, omes er ngii er a kot e mo er a House. Te ulemes er ngii e osiseb a kltiu el tekoi el mo melodech er a chelsel. E a bebil er a ikel tekoi el, ikang a betok el budget el kekerei el udoud el mo er ker, me a mo er a scholarship, me a betok, ikel beches el ulsiseb. Sel tekoi er a, tia el tekoi er a SS, me aikang, tia el budget a mla omolech el mo 94 million. Mle change a uchul? O, mle change. Mo na, me a sel lebo er a House, e te mlo, te ngilasech a bebil er a ikel lomelodech el mlo er ngii a Senate. Me a kesus a chairman er a committee, ua se kemam tia el cheldecheduch er ngii er a committee. Aika, e soal me di buk mo er ngii tia el mo er ngii. Ng di kumes er a kuk tir a tutau, te uasei te mla cheldecheduch el olterekokl a bebil el mo mengoit a ikel bebil er a omelodech er a Senate. E mle kirel a House el meet er a 11 o'clock er chelecha el kongei er ngii. E send er ngii me a Senate e te kongei er ngii. Le ng mle version er tir, te kongei er a ikel omelodech a House. E merekong mo er a president, e mo sign er ngii er chelechang, me a lechub e ng klukuk er a uchei a lorael. E a president a mo merael er a kebesengei er a Sunday, me a di ngar er ngii a taem, a kulker a president er a chelsel, e mo send er ngii, mo kekerei el press conference, ngar er a sel bo lsign er ngii er a Sunday, a uchei a lorael, e merael er a kebesengei er a Sunday. Di el sei kid a se ngera er a ikakid el tekoi er a Senate el beches el mo soiseb, a kuk bla lotobed. Engdi sel orrengesek a uasei, te mla sisebii a ta el miliol me a derengel el mo er a ngar er ngii a ududir a rechad el oureor er a state. El ngar er ngii sel 3.2 million el mo ngesekl a ududir a rechad el oureor er a national government. El a te mla, a rechad er a House a mla olsiseb a rechad er a state. Me a leko ng cost a ngak me de ngar er a ta el miliol me a derengel. Sei kid a dirrek el mla ngeseklii a ochur. Di sei kid a diak dodengei el uasei ng mla mengai, ng diak. Ng di su, di se ng di el chelsel a klukuk e ng a mengai, me a president a mo sebechel el sign er ngii a uchei a lorael. Di ngar er ngii a statement er kau. Kirel sei kid. Oi. Bong. Sei kid el process a kulekoi er ngii le tia kid a ngar er a constitution. A House, I mean, a Olbiil a lsekum te nguu a budget er a president, e ng odechii el ochur a mo er bab, e ng kirir el subedii a president el uasei, aki ngiluu el mo er bab, le ng udoud a ngar er ker el mei. Ng diak el sebechir el di nguu el mesa el uaisei. Se kmal bleketakl el ngar er a, mekull er tir a di change er a llach el di olengasech a ochur el diak a source er ngii. Sei kid a telemellel tia el budget. A House me a Senate a kurrenges a se te dirrek el mle liluut el olengasech a budget er tir a dart el telael a chimo er tir. Me ka mo sang. Me sei di ngar er ngii a source er tir. Ngar er a source er tir. Ko local revenue. Ng diak, sel udoud el omed er ngii er a ADB, el 30 million. El a 15 million a kumdasu e ng ousbech er ngii, a 15 million a medechel, sei kid a sebechir el mo ousbech er ngii. Ng di bai di mekngit a renguk er ngii tia el kumes er tia el urerel a rechad er a Olbiil er a budget. A tirkang a kora ulemdasu a se ng dirk ngar er ngii a taem, me te kora bo kid el mengeduib er tiang. E kuk diak lodengelii a schedule er a president el uasei, ngar er ngii a kemeldillel a former Prime Minister a Shinzo Abe er a Siabal el kirel a president el mong. E a uriul er sel tuobed el mo er sel Pacific Leaders Summit er a Washington DC. Me ng orreched el lebong, e aika el meeting a lebo er ngii e ng ngar er a Ngebard el ngelakl er a October 1 el ngii a aika. Me a president a ulengit er tir el uasei, kulengit me mmes a ikel kora Kuabes er tia el ureriu, e bai mengedecheduch er a third reading er a, me se pass er ngii el mekes a ngii me lak el metemall a taem er a. El a Olbiil a mlo mecherei sel ngii a kuk mle er a uldesuir el uase hale, e de bo donguu tia el ongtil a president. Me ng di ungil. Di sel kuk kora mle sorir el uasei, ng di kele temed e di ko oureor er ngii a mla. Hal, me chelecha a llach a bleketakl el uasei ng kirel 15 el kebesengil a ongetiu el buil, e a budget a mla tuobed er a Olbiil el mo er a president. Ng ngar er ngii a 15 days el orechel er ngii a lsekum ng ngar er ngii a problem er ngii er a uchei er a bo el ngar er ngii mo lomuchel er a October 1. E le sei kid el, sel ua bla metemall el llach el dodengelii. A di question er ngak a kumes er ngii, ka el medengei, e bo er a idung er sel, a kim ngar er ngii me tela el taem el mlo, bo dekai mondai er a budget, e oba el mo, me kede kuk mo meruul a continuing resolution. Di kumes er tia el Olbiil er a chelecha el sils e te tightly control. Tirka el omtebechel er tir a merreder er tir a House a loredel er ngii a Speaker, a Senate a loredel er ngii a, e tirka mesisiich el chad me a kumes er tia el continuing resolution el uase te mo mengat el 30 days, 15 days, 60 days, e mo er ngii a beches el budget, a kumdasu e ng diak bo el tekoi. A sebechir el kutmeklii er chelechang. Ng di aika el llach, me a omerellel a budget me a llach a di ungil, a lsekum ng ngar er ngii a mesisiich el, kede mesisiich el enforce. Ng di lak a enforcement er ngii, ng diak a belkul. Kede kuk di mo er sel soad. Sei a reality el dengar er ngii. Di bo er a continuing. Di bo er a continuing. Ng diak a ngar er ngii. Sei kid a ulak ko sei. A process a uchul me ng ngar er ngii, ng avoid aika kid el problem er chelechang. Le a process a lsekum te follow er ngii, e ng April 1, e tir a pass er a authorization bill el mo merek. El diak el lmuut el mo soiseb a di ngii a ngodech el tekoi el diak el change er sel fund availability analysis el lousbech er ngii. E le ng diak dodengei el uasei a rechad er a Olbiil te mo ousbech a loan el ua el lolekoi er ngii a Moses, a rechad te mo ousbech a local revenue, te mo ousbech a restricted fund, ng betok a ikel chedechedel. Sel a kot, sel a kot. Diak el fund availability analysis, loan availability analysis. Sel a kot el mo omtab aika el politics a beluu er a Belau, e tia el budget a ta er a mle kot el tekoi el kora. I see. E tia kid a di el telemall el diak el, even a FAA, me ng dirrek el mla tuobed el di sign er ngii a president, aika el, di diak el sign er ngii. A kumdasu el uasei, ng ungil sel dolekoi, that's the ideal situation, and the political reality a diak. E sei kid a dictate er a. Me sei a uchul me ng cherrad. Ka mo orrenges. Oi. Tia el system. Diak, a uchul me a remechesil Belau a mla mo rurt er a government. That's basically. Diak, el sei kid a last subject. Oh, diak, me sei tia kid el budget a kos. Ngak a bai osengek er ngii a uasei, ng kirel mo er ngii a public hearing er ngii. Ng kirel el kmo tirka el chad er a Olbiil a kuk uasei, kemiu sel omengilt e ng dimlak bo mechelid. Dimlak bo, finance expert a mo medengei kau, tia el usbechel aika el udoud er a, el mer kid el 950 el million. A kirel at least kede mo medengei el uasei, aika el ududed el tax er kid a harau me a udoud el mei el ngar er a ngkled el ngar er a outside er ngii. Ng mo er ker. Me tirke el kuk ngilai el me lmuut er chelechang, te ousbech er ngii el mekerang, me chelechang, aika ng kuk mo er ker. Especially tia kid a ngesekl a udoud er a, ki kid el singau a president er chelechang. Tia kid a ngesekl a udoud er a mo er a government el mo er a state. Meeting er kau me a president. Uaisei, uaisei. Kede kakerous. A rak, o, kede kakerous. Sebechel a meeting er kemiu, sebechel a meeting er kemiu. Anyway, tia kid aika. Tia kid aika. Alii, el a te mla nguu a House a mla osisiu a ngesekl a udoud el mo er a state. Which ng kmal ungil. Ng di kirek a uasei, ngera me ng 7,000 el ngar er a private sector a diak a ngesekl a udoud el mo er. A president a uasei ng diak, uasei ng diak, kid a government a kirel ngar er a, me ak mei a tirka el chad er a Belau el harau a tax, e kuk harau a betok el tax er ngii er a rechad er a government e tirka ngar er a 7,000. Me ng diak donguu a udoud el mesterir, el kuk mo tir el uasei, at least tirke el ngar er a private sector, tirke el ngar er a bottom line, sebechir el mesa a ududir el mo er bab. Me ng, el a tia kid a problem, a kumdasu e ng kakerous a uldesued er kid er a government. A government a kirel mesiou er a rechad. A government a provide a service. A government a diak el ua business. Diak el make a profit, e diak el otobedii el mo nguu a udoud el me soiseb. A kumdasu e ng kirel mo understand er sei, aika ududir a rechad me kede mo. Diak, tia kid me a bai medengei el uasei tia government a techall. Kemiu a dimlak lsomiu tia me a uchul kede kaumondai er a sils. Ng sei a mo me ng kora ulebengelel sei kid el subject er a tekoi er a budget. E kau bong e ngii me a ngera kuk subject er kau. E le soam el mesaod er kau me kau bong. Diak, a kmal tia kid a tekoi el kmal soak el ochotii el ng. Ak mle call er kau er a kesus, e kuk diak msodii el mer ngak, me ng mla mo chelesisek a bdeluk, me ak mla meet er a tedei el chad er sel mong er a tekoi er a iakiu. Er chelecha el sils, el sel, el mle ongeua el klekool er a yakiu el championship game er a kesus el dimlak el bo er ngii. E tia kid e, me aki mo er a kurand e dikea el sebechel el mo er ngii, ak medal a ngar er a 300 el chad, ak estimate er a uchei er a 7. Me ng mle torikes a klekool e mle mondai el kirel a ambai. Me a di tia kid a kuk osengek er ngii, e ngak a mlo ko el mlo metik er a kesus el uasei, a rechad a ambai er a yakiu e kuk ta er a chelechad. A rechad a yakiu e kuk ta er a chelechad, el Palau Major League, kuk ngar er ngii a ta er a chelechad el kuk el federation. El kakerous a rechad el orrurt, me ak tia el lsekum ke di mekesai el chad, aikang six and seven team a uaisei el kldei el chelechad a orrurt er ngii, me a ostemel a lebo er ngii a mondai el ua tiang, e ng kirel a mechisiksikt el big time. Me tia kid a sel kuk osengek er ngii el uasei, ng diak, ng kirel a tirka el chad el oungerachel a yakiu el mekedmokl, bo lsebechel el mo er ngii se el klekool e chelecha el kmo ng mo er ngii a kebesengei. E tia kid a Ngerbeched a mla mo two el bo lemesisiich, e a Meyuns a one bo lemesisiich, me a lsekum te mo er a kebesengei, me a Ngerbeched a mo mesisiich, e ng mo champion. Di lsekum a Meyuns a mo mesisiich, e ng mo tie e te mo er a sel ulebongel el game el mo er ngii er a kebesengei er a Friday me a lechub e ng Saturday. E tia kid a rechad er a Guam a mei er a rechad er a yakiu er a Guam e bo er a idung a mei er a kebesengei er a Sunday. E mo ousekool el team a team er a Belau er a Tuesday, Wednesday, Thursday. Sel kumes a yakiu e ng mla mekiis. Me ak uasei sei kid a kmal soak el olengit er a rechad er a beluu el uasei bo dochoi ngera rengeleked, e bo domes er tia el klekool, le kumes a yakiu, tia national sports, sei a ki mekekerei ki mo er a lemei, e ki orrenges a chais er a taem er a Siabal, a team er a Belau, sei a kot el mo ousekool el beat er a rechad er a Siabal. Me lmuut el kid er a Belau a mla merael er a Pacific me a Micronesia mesisiich, e ng di chelecha kuk ua de kuk mlo mechitechut er aika el mekesai el rak. Ng kmal kired el okisii tia el mo klekool el mo national sports er a Belau. Ng di me ak meluluuch er kau el bo er a idung el uasei, bo dekaingeseu el okisii a tekoi er a yakiu el mo er a elementary school el oba el mei, bo lsebechel me a high school, bo lemekedmokl tia el, tia national sports er kid. Di sei kid a ak nguu el mo er sei. Ng di a tekingem el kirel a tekoi er a sports e Kambes. Ng di a, by the way, a kora, a kerik el uasei, tia kid el mondai er a tirka el, aika el championship teams. E ng diak a statement er a umpire association, ng ngar er ngii el uasei, a lsekum a ki uchul e ng mo diak a kmal tirka, ng di ng ua ngar er a kuk a ledechor er ngii el dirrek el decision er aika el Ng me lmuut el taem ak dirrek, ak osiik er ngii le ng, ngak a kmal soak el ngar er ngii a ngelekek el ngiluu el mo, mla mo edei el taem el bo lomes a klekool e ngar er a 9 years old, e kmal mla mo soal a chad a yakiu. Me ng kmal soak el omes, me ng oker er ngak el uasei, apa, tia ngera me ng uaisei, tia me ak mo rengalek, kirek el mo ker er a obekum er a ua, a Joel e te me kuk se mo ngar er a yakiu el, ng di, tia kid a, sei kid el omes, ng dirkak a tekingel el tuobed, e ngike el merreder er tir a leko ng kuk mla ki a mo chetil, ng kuk mla mo diak el show up, me ng mekerang, me ng mo er tia el mondai er a kesus el mla diak el mesaod. Aika el rokui el tekoi e Kambes. Ng di ua bo er a kerrekeriil el di diak a uchul me a rsir e mdu ngka a mo chetik el judge. Di ngka el chad er a tia el kuk Umpire Association a kuk ta er a chelechad. Me a yakiu er kemiu a kuk ta er a yakiu. Ng diak dengelakl el mo mesaod er a umpire, le ng sebechir a umpire el kuk mei el uasei ngka a chetik el pitch. Ka di mo osiik, te kuk sebechel el uaisei. Me se ngka mle buil er a Ngerbeched er a last year e chelechang ng mla mo team er a Meyuns, therefore ng mla mo team a lebits. Me a uaisei kid el chelechang a lsekum a umpire a mo call er aikang e tir a chetirir ngkang, me ng mo er aika se, mo er ngii a klekool e lak show up a tirka el, te mo mitut. A lsekum diak meketmeklemiu, te mo mitut. Mo merek a yakiu. Oh, okay. Sometimes ng kirel ngar er ngii a llechul a tekoi, ng diak di derurt er a soad me a chetid. Me te mle tia el kmo uasei, tiang mla mekiis, e kemiu a kuk omekoad er ngii. Uaisei. Kau bo Kambes. Okay, ng diak di merek a. Ng ngar er ngii a kmal di tilobed el statement er a, kmal ungil statement er a President Whipps, el obengkel a Prime Minister, ngike el Pierre Trudeau er a Canada, me a Prime Minister er a Sweden. E tirka a mlo dmak e rullii a guest article er tir, ng ngar er ngii el online, el ng ua el draw a attention el mei er a issues el face a ikal beluu er a world ocean, tia el debel a beluulechad el meliuekl. Ng di ngar er ngii a sel kuk part er a Belau el kora kmal mle draw er a attention er ngak. E ngar er ngii el kede blechoel el orrenges er ngii er a kmal actively a ministry er a fisheries a blechoel el mo er ngii, agriculture, fisheries and environment. A minister a blechoel el mo er ngii. E tia sel el kora a catch phrase el uasei, a keled a ngerecheled. E tia el ngar er a chelsel tia el babilngel a president er a Belau me tirka el bebil er a beluu. E sel kuk part er a Belau, kmal mesaod el uasei. E sel dengai el debe er a Belau, e a beluu er a Belau a 85% er a kelel tia el beluu a di import er a outside. E ng di chelecha el ngar er ngii tia el, me a kede mla kudmeklii a keled a ngar er a cheled el campaign, e loureor el omdois a ildisel a omeredmel a kall er a beluu er a Belau. Improve el smisichii a food security er kid a rechad er a Belau. Kede reduce a kall el domechar er a ikrel Belau el me olsiseb. E support a local communities. So, kmal ungil. E lak a kerik a se policy, e. Ng uasei kede ngar er a cheled. Di se dosaod a policy ng kede uasei. A lsekum a president a mla mention a 85% el import. Tia el kede ngar er a cheled ng ngar er ngii a olkael er ngii el uasei. Once el bo de merek tia el eua el rak e ng kede mla nguu a 85% el mo tia el percent. Okerulel a babii. A lsekum kede menga kldei el babii er a ta el sils, e on the average el three el babii er a ta el sils. E se kede locha sebeched el mla reduce er ngii me ng mla mo sebeched el kilungii sel local production. So, beside er a di noise me a sound bites, tia el kede ngar er a cheled. E ng soad sel kora kmal tangible, e a lechub e ng ngar er ngii el desa el mera el ochur el sebeched. Ulekum ke gauge a success er tia el policy. How would you gauge it? Persist er tia el tekoi er a 85% el food import. A lsekum kede mla roll out er tia el kede ngar er a cheled, ngike el farmer el ngar er a Ngchesar, me a Melekeok, me a Irrai, me a Imeliik. Ng locha ngar er ngii a, kede di a chelsel tia el program e ng ngar er ngii a ngeso el mo tuobed el mo olengeseu er tir el omdois er sei el food production. A lechub e ng kuk di, a kuk di raise aika el question le ng ngar er ngii tia el president a kurrenges er ngii me ng kora mera el uasei, uasei. Ng locha ngar er ngii a ongoing el concerted efforts er a leadership me a ministry el melisiich er a food security, e olenganget er tia el klungel a food import. Sel 85%. Ulekum a diall a di mo diak el mei er a Belau el ngedei el buil, di mo, ngeru ngedei el buil, di mo diak el mei er a Belau. Kede mo mengai a keled el, kede mo olsengerenger, mo bosech a beluu er a Belau. Me ng kmal klou a ultutelel sel food security. Di kmal soad el gauge er ngii el uasei. Se ng locha sebeched el nguu el ongetii, tia el kede ngar er a cheled e ng sei kid a ng ua el kora goal e kid a olenganget er ngii. Sei kid a ta er a ongetii tiang. Aika el keled el rokui a omuchel er a kot el buil e kede mo pay tax er ngii. Chelecha el buil a diak a tax me a di import a keled. Me a kerud. Me a kerud. Chelecha a kot el buil e ng a rengeleked a mo menga tedobech el tuna. Le ng mo automatically kede mo diak el sel kmal di mo mechar a keled er a stoang le ng mo meringel a cheral. E ng ngar er ngii a comment er kemiu e rubak el kirel a sel tekoi er a, tekoi er a sers, tekoi er a sers, tekoi er a omenged, me a tekoi er a keled. Ng diak, ngar er ngii a ureor el mera er aika el state er chelechang el kumes er ngii, te mla er a Ngchesar er a Monday, te meruul a keikak er aika el state. Sei, te meruul a keikak er aika el development plan me a le ng mera el kirel meruul e uai a Babeldaob, tia di chimo el iungs. Especially a tekoi er a rua ralm me a dengki me aika me a tekoi er a sers me aika me sebeched el uasei ng kuk, let's say, a chad er a Ngchesar a kuk chad er a babii me a Ngeralikamb a kuk chad er a Ngardmau a. Ngike el tekoi el mla mo kired el kumes e kede mla mo connect. Sang a ngar er a mo ng diak, kede kuk di ngar. Diak, ng uaisei, ng kired el msa el mo er tia beches el beluulechad el sils er a chelsel. Ng diak. Tia ikid el beluulechad a ngasech a sils er a ongos e betek er a. Ng diak, ng di a sils me ng mla mo ngodech, me a kleald me ng mla mo ngodech, me a edelechei me ng mla mo ngodech, a rechad, ng mla kuru a tia el tekoi er a beluulechad. A lek beskau tia ikid el rubak a dilu er a president el uasei, aki meleng a 10,000, e mla choitii a 5,000, meleng er a 10,000. A system er kid a diak el, tia el tekoi er a omerellel a kall, a tiang a ngar er a planning stage er chelecha el taem. Dirk ngar er a planning stage. Kau tia el melekoi. E a di kau omdelemii, e ng 8 months later e ng mo er ngii a techel. Me a planning stage a bo lemerek er a end er a year, e kede mo merit me a deldemeled er a October er a next year. Sa chelecha ke kmal mo medengelii tiang. Ka omekora a babii, me kau omes er kid aika el cheldelgelkel a medad. Me tia el omes er tia el maurir a debed me sei a klungel a uldesued. Kid a kuk mechell a chelid el me tia el mekeald el beluu. Me a uldesued a kedeb le ng simple a klengar er kid. Sel di mo nguu a lius el mei e di melimer er ngii e mngar er ngii e diak de mad er a kall. I see. Ng di chelecha el taem e kede mla rullid el mo ousbech a ice box, el mo ousbech a consumable, me a uchul, ng mla mo ngodech el beluulechad el mo medengei el uasei kede mekerang e rullii tia el klengar er kid el mo ater er tia el blad a ngii el soiseb er a chelsel. Mo tia el comment er kau el tekoi er a sers er a, a uchei er a medechel a 15 el bung er kid. Ai, diak, ng kmal valid a molekoi, ng di a di dosaod. Tia el melekoi, e diak doruul, e ng diak el sebechel el mo tekoi. E a ulak mlo uaisei, e le ng kid a ngar er ngii a forces, outside forces el mei er kid el dirrek. Me a uchul me ng dirrek el diak el sal sebeched el mo. Le kom di mo compare a uchei er a lemei a rechad er a Merikel tiang. Me a ngar er a ngebard, a rechad er a Spangiol, me a rechad er a German. Kid a locha lmuut el mechut a kabelment er kid er tir. Le kede mle survive e dimlak dousbech er tirkei. Engdi kid el molekoi el uasei kede mla change el ng kede mla mo er a klengebard el tekoi. Sei kid el kulekoi er ngii a mo el uasei kede mla mo er a subsistence economy el de meduch er ngii el tekoi. E mla mo er a money economy. Me ng kemiu tia el di kemiu el sa mo er a Irrai el mla mo dechor. Se mo ousbech er a rechad el mo keep er sel tekoi me ng di open land. Ng diak el sebechel a ua el diesel me a minimum wage er kid el dirk a rodech er ngii, e de bo er a uaisei el level. Ng diak el sebechel sel ua el taem. Me kede depend a grant er a Taiwan, me a Merikel, me aike el Siabal me aike el tang. Le ng otomeskid a kias me ng mo sebeched el mo er a ua ikei kid el tekoi. E se mla mo too late, le kid a mla soiseb er isei kid el omerael. Ng diak el sebeched el, a uchul me ng diak sal mengerodech er a plan. A Merikel a meskid a udoud me kede chiloit el rullii a 2020. 4 million. E chelechang ng diak dousbech er ngii. E ng kuk mei er a Mengesau el rullii a MAP, management, ng uloeang, me ng kede dirrek el mecherei me ng uaisei el dimlak de implement. E le a kede kuk meruul a chimo er a plan a kau tia el melekoi el mo te merael a beluu el mekerang. Me ng ua ikel lolekoi a Kambes. A llach el meruul e de bo de follow er ngii e ng ungil. E ng di lak bo de follow er ngii e ng ua lak a belkul. In fact, kede melemall a bebil er chelechang e di omechad er kid. Me ng kede bai di mo sel loruul er ngii a rechad er a Sina. Ng diak el mei el meruul a plan. Te di mei el mla me a iasai. Me kede di kid el meruul el mo er isei. E le kmal orrenges er tiang. A chetid me a lesoad, e ng kired el mesaod. E ng kired el meruul a plan, el mo lmuut er a kodelled me tirke el kuk ngeleked el mei uaisei, le beluu a uaisei. A lsekum kuk di lmuk e di merek er tiang, di a tekoi er a sel oreomel. Sel bo dedak el beluu, e ng kired el kasoes, e kired el cheldecheduch, e kau mondai, aika ng osiik a cheldecheduch, a kuk lak sebechel tiang el mo er tiang. Di kuk diak, o ng diak, e re kede di mesaod, kede mla skarir el di mesaod, ng kired el mesaod. Ng diak, ng di kid a diak di dosaod. Kede di omelekl a keled. Kid a bo domelekl aika el tekinged, aika el tekinged a ngak a mla mo keuid a rekik. Aika di osisiu el tekoi er a kurrenges aika el mo keuid el rak, e a kabelment a diak el sebechir el mekerang, a lak el dul uasei, ng ngar er ngii a grant. Ng ngar er ngii a federal money me ng mla mo kired el ousers. E ngar er a mo ng dimlak dou federal. Ka mle chad er a sers me ke medengei. E le kemiu a chad er a babii, lak lebeskemiu a kelel a babii a rechad er a sers, e kom diak sebechir el olterau a remiu el babii. E le ak mo sum a klou el omeltaut er tia el ta. Kau tia el beches a blim el ngar er sei. Kau tia el ngar er ngii a station el ngar er tia. Tia se kid a bank el ngar er a blim. O, me kau tia el ngar er ngii a blim a Ngardebesiu. Ke mla change. A 10 years ago ng dimlak el uaisei. A uchul kid a rechad a kede merael el mo er bab. Kede merael el mo er. Me ng kired el mo, sel dorael el mo, sel ua ikau me ng mo meringel. A dirk el me ng mo meringel a doltekau, ng di kumes a Diak a toa sei. Ke mo walk the talk. Kid a di tok, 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 e diak a ta el kid el. E a temed a medechel a 12 el bung. Me ak, e le kuk mo er kau Kambes, ngera kuk se kora di subject er kau el bo er ngii a rubak. You have 3 minutes. Sei kid el, ak di share tia el sel meeting er a media council el obengkel a chad er a embassy. Se off record a ikel content er ngii, ng di tia el the fact el uasei kede mle meet, a kmal klou el sign el, a kumes er ngii el kmal ungil tekoi el mei er a media. Le for the first time, el se er a kot el mla mo er ngii a dozen years el chad er a media. E ng ko el ta el ngar er ngii a uaisei kid el outreach er a government er a Merikel el okiu a embassy er tir el mei er a community er a beluu er a Belau, especially a rechad er a media el tir a olab a Ngirmang a blo el uasei oliuid a chais el mei er a beluu. Ngkang a beches el position el bla el kedmeklii er a US Embassy, ngkang a Jason Frohnmayer, ngkang a Public Affairs Officer, e Consular Chief er a US Embassy. Ng kmal mle ungil a sel interesting el tekoi el lulekoi er ngii ngka el chad a uasei, te omes er ngii el uasei, chelechang mla mo taem el nguu el ngar er ngii a Merikel a me a US Embassy a me metengel el mei er a beluu, me ng sebechel el ngar er ngii sel active engagement. Me ng sebechel kuk remenges a, let's say, a kemam el kid el chad er a news a, ng sebechel kuk remenges a concern. Me a rechad er a news a mle express a bebil er a concern, a se kede mekerang e smisichii a rolel a omelai el chais, me a ongtir a media el uasei, ulekum ng mo ua tia kid a teletelel, e ng kmal mo ungil tia el working relationship. Me ngkang a kmal millil a note. Me ng kmal mlo meluches me sel kede omes e te kmal pay attention. E me ng kmal di mle mereched el kmo uasei, sel bong e sel tobed sel fact el President Whipps a mo merael el mo er a Merikel er a Washington DC. Tirke el Pacific Island leaders a mo meet er a, ngar er ngii a summit er tir el obengkel a Joe Biden. Me ng uasei, sel bong el tobed sel fact sheet, ak di send er ngii el mei. Me chelecha, ak melekoi er tia el kmal mo ungil, chelecha ng betok a concerns me a ker er a rechad er a beluu el dirrek el okiu a media. Me ng ua bla lebekiis sel chesimer el uasei, ng mla mo sebechel el sengkio er a kerik, e ak luchesii a email el mo er ngii. Me a lechub e ng mo provide er kemam sei kid. Ng mla mo sebechel el ngar er ngii sei kid. Ng di mle soak el share sei kid, me ak dirrek el kmal appreciate sei kid el kuk meeting er kid. Ia, kmal. Kau bo kede Wilter. Ng diak, ak di ouchais er a kemiu el chad er a media el uasei, a Merikel a kmal klou el beluu. Sel lsekum te kmo er kemiu el uaisei, e te mla mo merek el subii e melekoi er kemiu. Tia kid a soak el rongesii er kau. Oi, le. Tia mle urerem. Ke medengei el uasei ngera uchul. Kal, ke medengei el uasei ngera uchul e ng mo uaisei. Ngera uchul, oi, ka bo. Te orrenges aika el conference er kemiu me a president. Te mla mo medengei el uasei, a rechad er a obis er a president, me a rechad er a olbiil, me tirke el ngar er a ururt er a tekoi er a kabelment er a Belau. A tia kid el tekoi a complain er ngii a rechad er a beluu er a Belau. Me ng sebechir el rullii a tekoi, e a lenguu el mei e te mtekngil e de uid el taem. Me a te uasei, aki rullii sel kot el somiu el mo medengelii, me alii kom mo lobedikl er ngii. Aike el lebeskemiu, aike el sorir a bo modengei. Ia, ng uaisei, kede medengei el se ng bedikl me ng di, at least e te mla uaisei er kid el uasei ki me medikl. E di lak dodengei e dobedikl e kede kmal mo. Uaisei ka bo ngii. Ng diak, ak di melekoi le kom mo er kemiu, kmal beches el tekoi a lechub e te mla. Ng diak, ngak a sel kmal soak el kede lmuut el mo melekoi er ngii, kede mesaod er ngii tia el mlo merek, e kid el diak de chitii. Kumes er kid a berredel a cheldecheduch er kid a tekoi er a buai me a tekoi, e kede kmal kede kuk di mesaod a tekoi el choitii, kuk kede mo, ng diak el sebechel aika el tekoi el mo mekedmokl, el mo er ngii a solution er ngii. Tia el tekoi er a omerael. Te tuobed er a Belau, kumes er tiang, e tia el kot el meringel el kodall el ngar er kid a rechad er a Belau er chelecha el sils. Le tirka el ngeleked sel lorael el mo tuobed a mo, tirka el domes e te mengab er a rengelekir me a rebecherir, e te er a blirir me aika, te mirreu el merael, sel domes el bo ng diak el lmuut el mei. Kmal di ngii me a bla lemad. Me ng chimo er a tekoi el domes er ngii, me ng a uchul ak melekoi er ngii a rechad er a Merikel el uasei, tia kid a chimo er a tekoi el diak el sebeched el rullii me sel kuk lebo er sei, e sel bo loruul aike el tax el pay, el send el mei er a Belau. Le ak medengei el tia a mla subject er a compact negotiation, tia kid el udoud el rechad a mo er a Merikel. Le ng mo kired el siik a teletelel el uasei, kede mekerang tirka el ngeleked el mo kiei er a Merikel me a rechad, ng mo diak el sebeched el stop er ngii. Kede sebeched el rullii me ng kuk mo oeao er a delongeled el mo emei. A mo ungil me ng mo ungil tia el beluu, le kumes e ng soal el mo choit tia el beluu, me sebeched el rullii tia el beluu. El dirrek el mo ungil, e tirka kuk ngar sei kid e oldars a ngera el mei, me kid a ngar tia el oldars el mo rullii, el mo ungil besud, le kumes er kid, e ng ngar er ngii a teru el sechelik el over a 60 el mla retire, e ng mla mo melekoi a melukl me a rengelekel me a Merikel me a le tilechal e ng mla mo echerdang er ngii, e dikea, te uasei ng dikea el mekar. Especially aika el tekoi er a siukang me a tekoi er a kodall. El a ua ikemam er chelechang el ua a Sebadong e ng mo er ngii a kodall er a, di me aki kuk mo er a kodall. Ia, a Sunday kuk mo er ngii a, mo er a demau el mo rubak me aki mo ngoit a udoud. A kuk next week e ng kuk chimo er a ruchellem a kuk mo bechil me aikang, tirka el mechas er kemam a uasei. E a tia kede mekerang, uasei, ng diak a cheldechuul, kede di mo mengedmokl. E ki di mera el mo kesai le a bebil er a rengelekam a mla tuobed. Ng kired a kumdasu e tia kede mekerang e kudmeklii, le ak mla ouchais er kemiu el uasei ngak a rengelekek a six a chad er a Merikel. Citizen, US citizen e Palauan citizen. Ia, e tirka el betok a rengelekir, tirka el ngelekek a di US citizen. Me kid a locha di mera el mo chad er a Merikel. Me kemam el kuk uldubech er a kldokuriis er a 1970s el mei er chelechang, a kumes a ko se kemam a locha dirrek el mle cheleuid. A bai di mle kid el start mo chad er a Merikel el ua chad er a Saipan. Ulak ua se walk the talk. Kau te di mo toktok a rengelekek me a di chad er a Merikel. O, e me, o, diak mo uaisei. Diak a kmal, ngar er ngii a kmal kora soak el subject el mo mesaod er ngii, le ngak a mla er ngii a temek el mla er a airport er a sel mlo merek el Sunday. Me ak milsterir a reministers er Belau, me a rechad er a Olbiil. A le kemiu er a airport? Diak, ak mla er a omerang el mei. First Lady, me a tia delegation er Belau, me a ambassador er a Siabal, me doltirakl er a simbung, e te mlo promote er Belau. Olengit er a chad er a Siabal el uasei merekong, mrellii a skoki er kemiu el mo er a lemei, mla mo open a beluu. Ng di se er a lemei, e ak kora kmal mo mechas a renguk er a rechad er Belau le ng kede mechesang el promote er a beluu er Belau, de kerd er Belau, sel open er a skoki, e sel omtobed a kot el mo siuklii a bulis el oba bilis. El kungiokeng. Kungiokeng el ikel drug dog ngerang. Me ngak a kuk se er a kbo er a Guam, ng mla mo edei el rak el ngar diak dorael, le kid a mla er a pandemic. Me kede kuk check in, e a debo er a dongir a skoki, te mei el uasei, ke nguu tia el app er a Facebook er kau. E fill er ngii me bo er a Guam e ke di mo lodersii, te di se ngerang klel. Swipe? E? O te di scan er ngii, e ke go through. Te osiik a cheldechuulel e tia el omerolem a mo, le ng a beluulechad el rokir er chelechang a panic er a pandemic. Me ng kirem sel scan er ngii el clear, e ke uasei ke mla nguu a orus, e mla nguu a booster, you're clear to move. Le ng kede ease er a traveling. Di sel omer Belau e ng tirka el ministers el rokui a mle major passenger tia el omerael. Te kmeed el tedei el minister, me a reteua el chad er a Olbiil er a Kelulau, ambassador er a Siabal, me a First Lady er a Republic. E a redii, e a renark a oba ngka el bulis el merael er a delongelii ngka el bilis. El check a kloklir. El ua de kora tuming, ua bo detuu er a blil a kelebus. Me a lechub e kede mo tuobed er a one way or the other. Ng ua rellii Belau el kmal mo kora mekngit el beluu er a uldesuek ngak. Yes, kede screen er a passenger. There's a way to do it, el diak el kora kmal insult er a rechad. A le ua ngera way to do it, le ke mle a skoki me ng. E sel obo er a Guam el bla mad er a drugs. E ng diak di le mei el mriid a kloklem el mederir a rechad e te mei el TBA, se kid el rrom a debo er ngii kede mo cheldecheduch. Le ng diak sorir el embarrass er a rechad el rokui. Me sel check a kloklir a rechad e ng berrotel a bilis a mo. Whatever loruul er ngii, di te meruul er ngii, e a privacy er kau. Kuk tiang, kuk dimlak mo oba pistol me di le kau el tilechang el oldechelakl er kau el olai er a. There's a process el doiak ngii, le ng ngak a diak sal mind er sel kulekoi er ngii a uasei, kede mechesang el olterau er a Belau me kemiu a olab a bilis el tomel a rechad el mei er a Belau. Kid a kelel a ua a osenged me a omerelled. Ak kuk di kmo uaisei e kumdasu el uasei ng kirel a kabelment el mo kerekikl er ngii el tekoi el ng. A lsekum tia el kabelment el rokir a mla merael el meliuekl er a beluulechad el olengit el uasei mei er a Belau. E a kot el impression er kau a omnga chim er a skoki. A di ngii mo mla er a Colombia, Cambodia el mei er a Belau. Ke mla er a Guam el mei, ke mla er a Guam. Diak, ngak a bai kuk mlo mechas a renguk er se ak mei, ak dirk omes a bilis a kungiokeng el ngka el chad a orreked er ngii ngka a oudik el charm, me ak dirk omes er ngii, ng di bai mlo mechas a renguk er ngii, a kumes aika el tension el di open. Me tia incomplete tia el arrival. E bai, hale se er a kuk dorael, sel bo er a departure e ng mera el kldmokl e ungil. Ng diak el make sense. Ng kirel rullii tia el, tia kot el chad el me soiseb a mesang. Ng kirel kldmokl, ak tia mblitok el ureor me mekerang. Ng diak a ududed. A dang, me kede rullii a kot el klou a ultutelel e mo er a ongeru. Bo molekoi er a Charles. Uaisei. Merak, a kirel mo melekoi er ngii. Sei kid a kora, diak a kora somiu el lmuut el medechel a ta el bung er kid. One last statement from each one of you. Ng diak, ngak a mla mo. Ng diak, me ak mereng a suliu el mo sebechir el kuk tune in. E omdasu el uasei a tekoi el ki blim a cheldecheduch er ngii a kangkei er kid el rokui. Ng kired el cheldecheduch el uaisei el lak e, Aki milengedecheduch er ngka el lulekoi er ngii a Kambes el omtechei er a kabelment er a Merikel. E a Ngirmang a oker er ngii el uasei mo omdasu a Merikel e ng mo Republican, ng mo Democrat. E ng uasei sei a klungiolel a mededaes el kabelment. Kede oilir sel sils. Sei a uchul me ng kired el cheldecheduch, sei a klungiolel a kabelment el ngar er a chelsel. A chad me a uldesuel, e sel klungiolel a tekoi a di ngii el me tuobed el ulemes. Kom tela kemam el teua, me a mereng a sulir, kom kmal mesaul, e me sel mei el sandei, e kuk bek el kasoes er a tekoi er a Kausisechakl.